Catrin a Dyfan, croeso ato ni. Da chi wedi bod wrthi'n ffilmio efo'r Llyfrgell ers te wythnos o'n. Sut brofiad mae wedi bod o gwmpas y Brystwyth a yn eich diwrnod cyntaf chi yn y Llyfrgell ei hun? Ie, mae'n mor neis i fod fan hyn o'r diwedd, fel yn y Llyfrgell, achos wrth ddarllen y sgript, ti'n trio dychmygu beth mae fe fel. A hyd yn oed jyst ni wedi bod, ni wedi gweld dan fach ohono fe, ond mae fe jyst y coridorau a'r tywyllwch a gyd o'r llyfrau, archifs a pethau. Really exciting. A mae fe'n lyflu bod yn Aberystwyth am yr hael mas. Oedd e'n glawio dechrau'r wythnos. Ond oedd hynna'n neud yn edrych yn dramatic iawn. Oedd. Na, mae wedi bod yn gret. Dwi wedi bod i'r Llyfrgell Genedlaethol. Dos i ma diwrnod o blaen. Mae'n cyn wrth yma, dwi wedi bod yma. Mae'n security tait iawn. Ie, what's got to kind of hein? O'n i'n go iawn. Mae Dyfan yn ei wisg. Ti'n dy wisg, efo? Ie, yn dy wisg. Ond mae gen ti'n efo? Oes. Os na bobl di cam gymryd? Oes, dwi wedi cael yn barod. Dyna sy'n gweld. So mae'n brodas mae heddiw. Ac oedd na caterers wedi dod i sydge fyny. Gwyd i'n sefyll wrth y drws lle oedd wedi dod allan. So wedi gorffen i'w lygfa. Gwyd i'n eistedd lawr o'r gadael a dweud, excuse me mate, how do we get inside? Dwi'n gwybod. Am acting. A hefyd, sa'n meddwl maen nhw wedi ffilmio ti fewn fan ar blaen, fel drama neu ffilm. So mae hynny'n exciting iawn i fod pobl cyntaf. Ie, sa'n meddwl maen nhw wedi cael caniatad i ffilmio. So mae fe hynny'n gyffroes iawn. Wel, Dyfan, felly gweld o'r wych yma bod ti'n borthor yn y Llyfrgell. Lle di ddeu chydig bach am y cymeriad yma, sgyn ti? Wel, Dan dwi'n chwarae, a mae o'n... Dwi'n eisiau bod yn y Llyfrgell. Mae wedi landio yma oherwydd pethau mae wedi gwneud amgylchda dodgy. Dim ddim bod eisiau pawb yn gweithio Llyfrgell Aberystwyth yn dodgy, ond... Wel, mae o'r probation, a mae wedi gorau gwneud gwaith. So mae wedi landio fan hyn. Ond dwi'n really eisiau bod yma. Ond mae o'n, ti'n bod, mae pethau'n digwydd a mae o'n cael... Glymu mewn. Son i'w gofio. Catrin, wrth gwrs, ti'n chwarae dwy gymeriad yn hwn, sef yr efeilliaid yn y ffilm. Sut beth oedd hwnna lle? Faint o her? So fi dal yn trio, ffeindio ffordd gyda fe. Be? Ar ôl sos? A swap nhw rwyd. A hefyd maen nhw yn yr un gwisg a yn union yr un gwallt. So mae fe ddim fel bod na fel gwahaniaeth physical iddyn nhw. Ond na, mae'n rili dda a y ffordd maen nhw wedi cael ei sgwennu maen nhw mor wahanol. So mae'n helpu llawer. A hefyd mae gen i double amazing sy'n actores brilliant, Caryl. So mae gen i rhywun i actio'n erbyn pob tro. So mae hwnna'n brilliant Sgwrs beth ni'n neud hyn fi. O ie, challenge yw e. A mae Eiros just yn brilliant. So ti'n gallu trusto fe a os mae y gwahaniaeth ddim yn ddigon bydde fe'n dweud, fi'n meddwl. Y ffilm diweddar na'r Cris yr enghraifft. Tom Hardy'n actio yr un person. I'm doing a Tom Hardy. Mae un o'r gymeriadau fo'n gwisgo spectols, y llall ddim. So, sut da ni fod i ddeud y gwahaniaeth rhwng dy ddwy gymeriad di? Dyna beth nes i ofyn Eiros a wedodd di perfformiad Catrin. So, sa'n gwybod? Na, maen nhw'n wahanol iawn. A mae yna olygfeydd gyda'i gilydd, ond hefyd mae yna olygfeydd pan maen nhw ar wahân, a ti'n gallu gweld y gwahaniaeth lot mwy wedyn. Ond mae un ohonyn nhw'n yn mwy hyderus a eitha bossy a controlling, a mae Anna yn llai hyderus a dim bach yn nerfus a mwy dawel. A mae hi'n dod yn landa gyda Dan. So ie, mae nhw'n wahanol, ond ie, fi wedi meddwl am y llais dipyn ar physicality a bethau. Sut brofiad oedd o felly i weithio fe Eiros, sut gyfarwyddwr ydy o efo chi? Gret, mae'n... Gret gyda actorion, mae'n gofyn yn... Mae'n gallu meddwl sut mae actorion yn meddwl, a dwi'n meddwl mae directors gorau hwnna pan maen nhw'n gallu rhoi nodyn. Mae'n gallu rhoi nodyn na heb taro dy... Hyder. Dy hyder gormod, ti'n bod? Achos, fel actor, ti di arfer cadw dynnu o un man i'r llall, dyna di'r pwynt, ti'n bod? Elli ti ddod i mewn efo un lliw, yn ei ddofyn, be mne hyn. Ie, mae fe gyda syniadau wahanol. Ie, dyna ti eisiau, dwi'n gwir de. Mynd eich di llefydd gwahanol a
dy stretchio. A mae fe'n gwybod y sgript yn dda iawn, fi'n meddwl, mae fe wedi bod yn pen fe a fflir am cwpl o flynyddoedd, so mae fe'n gwybod sut mae fe moyn edrych. Dwi'n fflir yn di cael syniad i wneud ffilm yn fe ers 15 mlynedd. Wow. Really? Cyn, nath i cael ffilm, No nath i pressure. cael syniad yn wneud y ffilm cyn y llyfr dyma. Oh, right. Meddwl. So, yeah.